Belek mitingon salgini okon ma·kal ka·srangna namro mo. Inaniko aganenga. Ia election-ni gunara, election-ni balwara bilongen rakenga. Indiba Nokgipani ka·saani gimin da·alo niate nikna gita man·a, India-ni graph-ko niate nibo. BJP-ni bilongen down ong·ako nikenga an·ching ne. Mija mangmangba Narendra Modi-ni nokchide bini BJP worker-rangan rim rim nani gni naprim rim nana rokom dakengjok nikna gita man·a. Da·o rang·san BJP-na ticket on·gipa member-rangba katrim rimaniko dakenga. Da·alo, indiba an·chingni chonchongipa jatrang aro an·ching gita dake Christian-rangara aro songo noko tom·tome kusiniko am·gipa manderangara maina ja·rengna nanga gita daka. Even mijarango Doctor Mukul mang burenga. Mija mang aba nikde nikrikare eba. Maina aganaming Zenith-ni NPP-ni dummy candidate-ni buako. Omoja, da·soba knaburengen. Darani katta gakoro. Maina ia, iko aganengana. An·ching gimikan mikdo ong·ja, ma·sia uia gimikan phone donga. Shillong-ode TMC-ni president-an NPP-na support ka·engana. Indak ong·ode sa dummy candidate tai. Ra aganeni? Mo, TMC-ni president-ne state president, Doctor Mukul-niba president, Zenith-niba president. Ian NPP-na support ka·angode, sa da·alo dummy candidate ai. Doctor Mukul-ma saleng. Ha? Ikode pisa mamung ba·engen aro. Arithmetic-ba nangja, nursery pass ka·naba nangja. Skia man·jagipa mamung ba·engen ba mo. Doctor Mukul mangni pagel ong·a, chief minister ong·na man·jaimina pagel ong·e kon bisongde. Da·alo obosta ong·enggipani gimin an·ching aganna nanga. Obosta ong·enggipani gimin da·alo an·ching ja·rengna nanga. Kusi ong·aniko, duk ong·aniko, problem ong·aniko. Da·alo, haiwa, an·chingni sepangjolo ong·enggipa obostako niate nibo. Orissa-o mai obosta ong·jokchim. An·ching gita dake, Isolko Jisuko olakkigipa manderang, aro da·o gita dake jat chonchongipa manderangko maikai ka·stekengachim nikna gita man·enga. Uienga, chabokna nangja, togina nangja. Da·alo, haiwa, Uttarakhand-o mande saksuku sijok, UCC-ni a·sel, ia gimikkon an·chingba nikenga, knaenga aro ma·sie ra·enga. Ia mande so·ota, nokko pia, gilja nokko nosto ka·angipakode an·ching, haiwa jumang mimang gita knaming. Mande so·otana, amikako dokana so·otana ingiparangkode an·chingde kenaming. Kattarangna name silemingna an·chingde ia dakgiparangnade. Mai dakana, tangsa golpoko knajokon, aiao uni dakane nemna, aiao manpilgipa kattarangko an·chingde ia dakgiparangde jajaenga gnang aganam. Indiba da·ode me·akjokna, rimchim an·chingni nok sepangon, an·chingni gilja nokrangko, namnamgipa silsilgipa gilja nokrangko, jerangkon an·chingni Christian ka·rimskarang, an·tangtangni gram chichi, Nokgipako olakkina, Isolko olakkina ine rikachim, iarangko, da·alo, ia namgijagipa dolrang, da·alo iarangko nosto ka·na gita man·aha niate nibo. Bisongni miksonganirang chu·sokjok, 480 giljarangko pi·galna man·jok, ramram kota ong·na man·ja, ramram kota ong·ja, ia ramram kota ong·ja. Gilja nok 480-rangko pi·galade ramram kota ong·ja. An·chingni gilja nokko pi·e niboda, iano. Niate nibo mai jajrengani kota ong·gen ia. Chanchie niate nibo, na·a ua indakgipa giljani mondolini na·a member ong·a ong·ode. Ua indakgipa giljani na·a da·alo secretary-na maiba dilgipa ong·pa ong·ode na·a mai dakgipa nang·ni obosta ong·engchim niate nibo. Aro nok namnama silsilako rikgiminrangko gale katna nanga ong·ode, na·a da·alo mai dakgipa obosta ong·engchim chanchiate nibo. An·ching gita dake kusi ong·e, noktang baku dakgimin manderang, jikde baksa giljarangchi achim, Isolo bi·achim. Indiba da·alo giljaba dongjajok, nokba dongjajok, brange dongna gita nangenga. Iarangni giminsa ia election gamchata an·chingna. Maina niamni kosakon niam, niamni kosakon niamko tarienga da·alo. Skangode Congress-rangni somoiode ma·gana niamko jatanti, toromanti, mandeantina tariani gimin, darangba jajrengani, darangba miknengagri, darangba mikbuagri dongna gita man·a. Niate nibo. Da·alo obosta ong·giparangko nikiba nikijagipa dakgipa manderang namen bang·a. Da·alo Aro togijaenga, chabokjaenga iako. Assamo niatbo. Na·a bi·chakna prayer meeting-rang ka·na okabata ong·ode, jail-o dongenna. Indide an·chingni Christian ong·ani mai orto? Aiwa Manipur obosta ong·a gita an·chingni ia Meghalayani manderangba indakako nikna sikpaengama an·chingara? Nang·ni bibiko saa donga ong·ode, nang·ni skoo maiba matta donga ong·ode, na·a sajaoani, ha? Pagipa ma·giparang, sama sajaoa? Sagen. Da·alo ia CAA napja napja inemina manderangko tol·enga. Ia da·alo NPP-ni dilgipa MLA dakgiparang napja napja gisakbari dongaenga. Tura CAA-ni ning·ao napjok. Shillong CAA-ni ning·ao napa. Inde Tura napa ong·ode an·chingni Garo sajaoma? Aganbota. Shillong napjok an·chingni headquarter. Ia an·chingni bibik bika taning gita ong·jama? Shillongara, nangaraba Shillong, nangjaraba an·ching Tura. Re·milja. Ha? Indide da·alo Tura CAA-ni ning·ao gakako exempted-ni budate on·enga manderangko. Ma bisong poraisrangjama content gimikkon? Angkoha, hai ua MLA saksa sakgni dakgipa Timothy bu·burengana. Saleng poraisrangja inemina. Anga misan nikenga. An·tangan poraina aratari nimrakari galapenggen. Ia dakgipa manderangba bu·na man·a. Ia election-o tol·akode pap nangjani chanchakon bisongde. Election mitingon salgini on ma·gal gasrangna namro mo. Ina niko agania. Da·o, ia election-o an·ching gimikan serious ong·na gita nanggen. Da·alo an·chingni jatko, toromko sinjetbaniko nikenga. An·chingni tomtomaniko namnikgijagipa mikbokgipa manderang namen bang·a. Da·alo misiltojok. Dasi agana gita gilja noko an·chingna Nokgipani nama kattako skigipa manderang da·alode dongjajok. Maina gilja nokkon da·alo nosto ka·e galjok. An·chingna namnama kamrangko skie on·gipa Father-rang, Reverend-rang da·alo uamangni school-rangko nosto ka·e galjok. Niate nibo baritan dukni. Da·alo namnamgipa sister-rang, nanrangni a·selsa, baritaba nokdangrangde da·alo ua sakgnako sane man·giparang da·alo donga. Uarang bisongni jakchi, jakmachi da·alo name donga. Indiba mitam siangba bonangba kattarang, mande sak 300, baisba sak 100-de sijok niate nibo. So unasa, ian dakgiparang knala minsalo maikai an·chingara obosta ong·jawa, ian an·ching gimikan ku·monganiko ku·cholsan krengna gita nanggen. Ia gimikan dukni katta beben. Jajrengani sinani skangode dongjachim. Indiba da·ode niamni kosako niam. Maina, da·o ia government-ko chalaenggipa, India government-ko chalaenggipa, mijao chalaenggipara, da·ode ia Nathuram Godse-ni dol ga·aka. Mahatma Gandhi-ko sotgipa ga·aka. An·chingde Mahatma Gandhi-kosa Father of the Nation ine chana, indiba Father of the Nation-ko sotgipa dol baksa da·alo, hai ua BJP dol baksa an·chingni NPP-ba napaha niate nibo. Da·alo saleng toljaenga. Darangba toljaengako gimikan dakenga. Hai ua niate nibo, angni nang·ni bi·sana angdena, Isolo bi·chakna man·jawa ingipa bill-ko pass ka·gipa BJP, hai ua Assamni ia baksa da·alo bisong chapenga. Mija mamang Easter Sunday-o kam ka·na nanggenna ingipa dol baksa ia da·alo NPP support ka·jok. Niate nibo. Indakode, an·chingni jatko, an·chingni toromko, ia NPP-ara chonnika gakjama? Aganate nibo. Ong·ja. Una anga Nokgipa bi·bo. An·chingna namgijagipa bilrang somoirang sokbaenga. Maina knala minsalo, dangot suot dakemingna, haida, kamrangni gimin agan bumika dakemingna, jajatani kattarangko aganemingna da·alo, uamangna dakpiltaina agangen. Da·alo an·chingni sal dingachaka, maming problem dongja. An·chingde da·alo iang pilemna, chanchimna, knalo siktepna man·gen. Indiba jensalo, bara botom tomemna, dola ra·e katna gita nanggen, topla ra·emna an·ching, ichi uchi dakemna dakna nanggen. Hai ua Manipur ong·a gita chacha, ino da, chingna, duk kosto, namen ong·bagen. Manipuroba namahani gimin da·ode, skangode army rule, army rule ine agana, AFSPA ine agana. Ia AFSPA-kon bisongni meligrike ka·sae dongani ja·manode rimangna man·ahachim. Aro ia AFSPA-ko rangpilna gita bisong mai dakana, hunger strike-rang ka·pila. Baritaba sal 100 ka·ani ja·mano ia me·chik saksa Irom Sharmila ine agana, iako Iron Lady inemna biming mingpiljok. Ua army-ko ra·ong katna inemna bisongni na·nigni hunger strike ka·nigni. Indiba da·alode, mai dakjokna, army-ko ra·ong katna bisong jegrika dakgrika, na·nigni, ia nana rokom ong·pilahachim. Indiba da·ode, army rule-ko chingna on·bo, army rule-ko chingna on·bo inemna akenga. Maina government-ni kosako, ia NPP, BJP-ni government-ni kosako trust ka·ani ka·dongani dongjajok. Maina Gilja nokrangkosan ong·aija, dingtang dingtang manianirangko bisong nosto ka·aha. Manderangni nosto, manderangni kusini bon·jok, manderangni tomtomani dongjajok. Chu unasa da·alo bisong army rule-ko am·pilenga. An·chingara indakgipa somoiko nangnikengama? Angni ka·sara ma·gipa pagiparang, angni ka·sara songni nokni Kristian ka·rimskarang. Da·alo an·chingni indakgipa namgijagipa obostaoni chel·e dongna gita ska. Dongjaba anga. President NPP-na support ka·enko salengtolja. Namen iko nika. A·gilsak gimikni an·chingni da·ode songadam nokadamoba mobile phone-rang donganiming niksoenga. Skang ua dongjaming hai uachi bu·bagipako ino tol·amingba bibi ra·nanigni bibi ra·datbaeming. Chu da·ode tarangkoba tol·na man·jajok, chabokna man·jajok, togina man·jajok. Ia Tura CAA-ni ning·ao gakangoni Shillong CAA-ni gakaode moja number 6, moja number 10, CAA-ni gakangode mai dake Meghalaya exempted-ni bu·na man·a? Ong·ongja, angni bikaon, angni ka·kiton, angni ka·tongon ia sabisi donga ong·ode, angara mai dake ikora dongja nemna tol·na man·enga manderangkora? So, ianasa da·alo anga ikoba aganangpilenga. Bisongko angade rinaba sikjaming, aganaba sikrangjaming. Aba aganan dongja mijarangoni. Na·songba nikengen manoba manoba. Basakoba aganan dongjokma iko anga. Dongjaba. Mo. Niksoenga gimikan. Indiba an·tangtang kenja gokari. Tiltil ong·ari bisongde budatna joton ka·baenjok. Angko chonikna joton ka·baenjok. Aiko nangana. Salengko chonikani mai ong·gen? Chingaba nanigni niaride dongna man·jaba. Aro iade an·ching A·chik jatkosa kamgenba. Knalo? Ong·ja. An·ching A·chik jatko, an·ching A·chik a·songko, an·ching A·chik a·songo songdongenggipa sakantikosa knalo kamgenba. Da·alo nok mancha kamgipakon chinga kimitna joton ka·ode, da·alo jatni toromni kamako da·alo kimitna chinga krengjawama? Na·simang krengjawama? Krengama krengjawa na·songara? Chu unasa anga da·alo sal dinga ong·ja, mikkawa ong·ja, an·tangni sakanti Kristian ka·rimskarangko, Kristian sipairangko, A·chik songo songdongenggipa sakanti meligipa jatrangko, an·ching baksa kusi ong·e melie nangrime donggipa sakanti toromantiko da·alo ku·monganiko da·alo dakenga. Jedakode knalo an·ching maming a·selgri, obostagri, ia mikbuenggipa, neng·enggipa manderangni an·chingona ra·baenggipa namgijagipa ia bilrangko an·ching nanigri chagrongna gita man·gen, an·ching face ka·na gita man·gen. Chu unasa da·alo chinga re·roroemingna, an·tangni sakanti ma·gipa pagiparang baksa, bisongan.